Guys, singamantombazana ndiyacela, hayi kakubi. Ndicela siyeke ubufebe. Siyeke ukuthanda imali. Siyeke ukwenza abafana abazithandayo izibhaxa. Mamelani esami isitori. Esobufebe nesokuthanda imali nesokwenza umfana isibhaxa. Bacimba abafana bamnandi badlile. Guys, naniphi? Yo, bethuna. Ayijajani ke guys, ayijajani. We listen, we don't judge. Ndisahlala eQonce. Kukho imini esisidenge man. Mna nechomi yami. Siyazithanda ke izinto guys, and into xa singenayo asifuna uvumba asinayo because sesiqhelile bana xa sifuna uplan siyafumana. Ngale mini asinakwatwa. Into xa ingavumi bethu nafuna sivele siyiyeke xa ingathi iphumelele siyiyeke kuba ikhona into esinqandayo. Sahamba ke thina sahlamba saqomba chomi namhlanje siyonxila. Sifuna ukuyonxila. Namhlanje siyonxila. Noba senze kanjani kodwa sizonxila thina soyithi Hake sazama ke ebantwini esibaziyo. Sisendlini ke ngoku. Sazama abantwini le iplan siyicinge ngoku sekulate. Sacinga abantwini esibaziyo, sizama uboleka imali, abanye basinika abanye abasinike saqonda lesi nayo siyonxila ngayo. Izosenza lento sifuna uba lento sifuna uba uba nje uba lento ufuna uba yonjani nabethu ungenayimali imali. Sabe ke kukhona abanye abantwana esidla ngodibaniselana nayo imali, nabo imali. So babe besithi nabo banayo ibhotile nebhiya ezimbalwa, amasayiti ambalwa. So nathi masize seza ke nathi nalonto sinayo sabe ke ivele ke shame sizame lapho sizame khona. Ndinixelela basaxa xa sifika phambili. Ndaqonda ndifuna usukubani kunini ndizama iplan, kunini ndibufuna ubutywala, ndifuna ukwenza shoke namhlanje ba ndiyabusela for lento kudala ndizama imali for bona. Ndayimoma ndaqala ngeshort. Ezi short ezimhlophe imali ingxaki bahlala khona sezilalini bethuna, kwakusezilalini. So usela lento ikhona, uba uzokusithi hayi awuyisela umamboyi, awuyiseli igodini, awuyiseli into ntoni, awuyiseli reds, hayi ke uzolala usesoba ke wena. Xalela ba qala ngeshort umamboyi, ibhoko. Ndayithi all back ndayithi andisafuna nova babxaka bayo. Ndayisela kwathi kusithi sisabhekile kwabe kufika i-reds. Uba uyayazi i-reds ke mntasekhaya, ya kwabe kufika zonto abendimoma. Andisafuna nto ezothethisa ke ngoku. Ndabusela utywala, ndabusela utywala. Mamela ke ngoku ndifuna siye apha kule ndawo ndifuna siye kuyo. Le imali nale yobufebe. Kukho umfana ke apha endandike ndajolana naye, but uke uthi yi-ex man because zange nenzalo zange nathi abo bani beclose xa kuphela, not ba kube khona into engaphi enyenzi leyo okanye mhlawumbi. So ke ngoku naye inxilile nam ndinxilile, uyandibiza ke ngoku, uyandazi uba sendimuve on khona into endijola naye. Sizothetha ke nani nezento ze-ex simile bethuna. Xa kukhona abantu balapha ngaphandle bethuna kusezilalini apho kusesirhoxweni, kukhona abantu la majita ayi-2 ame ngaphandle azothi ndizomxelela ubani abiza indoda yam. Bangajonga bobani aba asibaboni sebumnyameni bona nabo basebumnyameni baselayithini bona but basithwe izitanki zasezilalini vele basithele ngayo. Bayasibona nathi sababona but kuba sisebumnyameni sonke so asibonani kakuhle but uyabona uba ngubani umuntu omileyo or awuboni uba ngubani. Bethuna ndinixelela uba bamane besithi somxelela ubani kwathi ungekapheli ne-30 minutes ne-10 minutes ndaxoka ndafowunela okokuqala, ndifowunelwa ngumntu wam. Sendihlukene ne-ex le besime khona. Bethuna uyabuza uba anditshonga uba ndizoyonxila okokuqala, anditshonga noba ndiphi. Excuse me. Ndiyatsho uba hayibo ndisemnxebeni. Azobuza uba ubutheni uzungatsho. Ndathi ayikha ndicinge into besingahleli sayiplananga, into evele yaqhamuka samkaqa kuphela. Wathi ubuzondixelela yona ndathi bendizokuxelela. Abuza uba ume nabani apho. Ndizothi mna sengaphakathi ke ngokwesirhoxweni ndihleli neetshomi zam. Ndizothi mna hayibo ndihleli neetshomi zam. Azothi na angeza na. Ndithi mna ndazi kukuwe ndibe ndiqonda uba akazude zapha mos sekulate noba late noba kupha ngabo 10 11 ndibe ndiqonda hayi mani akazude zapha uzozothini. Yabe itshomi yam sijola umntu wam ke akangwa lapha kule lali ndihlala kuyo netshomi yam sijola elalini eyi-1 apho kuhlala khona i-boyfriend yam netshomi yam le. Itshomi yam yona iyazazi uba izohamba izolandwa ngumntu wayo, izohamba yona. Mna behleli singathethanga ngoba sizodibana ke, mna ndifuna uvele uqhamngeso sithi uzondithatha ngoku. Why kwathi ungatshoni? Bethuna uyabona itshomi yam ke ndiyibona uba izotshona ufikile umntu wayo ubani. So tshomi icela undikhaphe ndiye kuye. Sendiziva ke nam uba kudala ndimoma ishort kaloku. Sendiziva nam uba ayikho nto ezayo. Ndinxile kamnandi kanjani. Uplug usethe futhi andikaziqaphela uba ndinxile nyhani. Mna ndicinga uba fanele uba ndisabambe ulayini. Sahleli apha kanti kudala zilele zibani. Ufika umntu wetshomi yam azothi xa ndisithi hayibo yimoto yakuloo boyfriend mosileyo le imani izondilanda. So sesithi imoto yakhe phofu. Xa ndisithi hayibo ufike nini lo mntu, inoba ufike ne-boyfriend itshomi noba ufike nini. Yabe bonakala umntu eqhubayo uba unomsindo. Ke mna kandazi into nantoni noba uzoza apha khandithathe serious loo nto ke mna. Hayibo afike ke vele apake athi
ehlike emotweni babe bengena ishomi yami nomuntu wayo bayi-3 amajita beyishomi yami le kanti la majita ayi-2 umuntu weshomi yami nomnye umngani wabo baba ababepha ngaphandle baba ababize i-boyfriend yami baba bamxelele ba ndime ne-ex apha. Ndibuzeni ndizonixelela guys, wehle umfana ngomsindo wabebharhaza ucango. Ndimile ke mna cause bendisakhaphe ishomi yami siba ndizohamba mna kusofika umuntu wakhe, but ke ngoku sebesemotweni le iqhutywa ngumuntu wami bazohamba. Ke mna andinakawutsho uba kuzohanjwa nam, so andinovele ndiyophapha ndiyongena emotweni and sewungene ishomi yabo ngaphambili. So ndiqonda uba hayi shem bebehleli bezihambela, so mandingabe nam ndibana uba ngudrama queen. Bale nto ke bethuna ehlikeza umfana azothi umfana yintoni le ndenza apha. Ndizothi mna yile nto ndiqala ukuyenza apha vele because siqala uyongxeleka vele phana uqala uba khona sometimes, but sometimes imane engabikho. Ndizothi mna le ndenza le nto ndiqala ukuyenza apha. Yho futhi umfana sathetha ke guys, sathetha caba ndiyagwexa kaloku mna yabona ke mna ndiyagwexa. One thing about me, noba ndirongo ndizibona sewukathi uba hayi bo bethuna ndirongo kube ngona ndixolisayo. Khana ke ngoku uthetha ngathi yinto okanye besiphuzana okanye besenzani because ndamnqele ba lo muntu besisathetha efuna ba makubekho into esiyenzayo noba kunamhlanje qha. Ndizothi mna no akakholwa le nto ndiyithethayo ke ngoku because uyasho uba bandibonile abantu abandibonileyo mna kumzisalela uba yi-boyfriend i-boyfriend eshomi yami exelele umntu wami. Guys ndimxelela uba wavele wandishiya ndisakhamise apho umfana wangena emotweni yakwabo wayishiya yancipha. Ke phofu ndisalinde imali yentloko kulo mfana ndisacengile guys uthanda imali ndisacenga imali yentloko nale mali ethu ndinayo imali yentloko ne ndathi le bendizoyisebenzisa ezintweni zam. Guys andixelise kuphi imali ke la mfana uyakupha bethuna akadlali akaphi nje 100 no-100 phakathi no. Ingqondo zange besabuyela zange besatshona zezitshomi zam ezi zisishiye phakathi uba ndiyahamba zange besabuyela nangaphakathi. Ke phofu yho bethuna uyaqonda ukusuka kwenye ilali usiya kwenye ilali kusazilali ezogqibela ilali obana xa usiya kwenye ilali akho mizi lihlathi kuphela ikhona indlela emfutshane ejoqayo bekhona umgaqo. Ndenze ithina le zange bendicinga utywala zabe ndicinga ndavela ngena endleleni. Xa ndingena endleleni kube khona into ethi uyaphi xa sendifika esikolweni isikolo uqala ngaso ungena elalini nakule lali ndihlala kuyo. Ndiyazibuza uba uyaphi nontombi uthi utywala hamba sisi hamba uyendodeni yakho. Xa ndibangabheka imoto yasishonela imoto ndamka ndahamba. Xa sendifika kule ndlela ijuqa imfutshane ndabe ndiqonda uba andizukwazi ukuhamba apha incinca ne and lihlathi izilwanyana ke phaa zininzi ke khona hlobo isilwanyana esingekhoyo phaa yabona kwezi zilwanyana zasendle zipha. Ndathatha iriski bethuna ke phofu ndiyafeba ndiyazazi uba nomntu wam straight kube khona lona walapha ke because lo straight akahlali apha ngapha ndisuka khona walapha ndihlala khona vele lo ngumntu nje wethu usubone xoqa ubunyaka. Yho ubufebe uthanda imali uthanda izinto ndazisola ndahamba ndaqomba mandihambe ngomgwaqo ungabisathatha le ndlela. Guys ndinxelele uba ke phofu mind ndinxibe eziketi abona iziketi ezincinci zimnyama zinomqhewu ndinxibe sona ndinxibe into wethu evezisiso ufihla nje amabele ndinxibe nayo ndaqoba ndathi icoat ezikhoti zejini aqonda icoat ejini xa sekubanda emaxesheni yowuza ngo-1 ifowuni yam ndishiyile ndingulwathatha nje lapha endleleni andihambi kuzoqhamuka imoto efana neya kulo mfana but yona yaselalini phaa ndihlala khona. Yes na ingqondo yam ithi hayi umfana uzoma ndime ke nam ndinemuzi nqondo ndizozikwatisa uba bekuthanza undishiya uyandibona sendihamba ndinyani ndilandela wena yamkhe imoto sisi yazobuya ingqondo uba xa akuyiyo le yamfana yeyapha elalini ke le ndaphinda ndayicenga indlela sendiphakathi ngokwehlathini emgwaqeni akhona noba ndithi ndibuya umva khona uba ndithi ndiyaphambili mandive ndihambe le nto ndiyihambayo. Guys mna ndithi uthixo uhamba nam phaa because zange ndibone isilwanyana zange ndibone zithunze le nto yeyi ndayihamba into ndahamba never ndahamba ukusuka phaa kulaa lali ke xa uhamba ngeenyawo kungayi-hour and 30 minutes akho mizi akho bantu lihlathi qha nomgwaqo qha kuphela. Yho ndahamba guys ndahamba kwabuhlungu izihlangu phofu ndinxibe amaqquza kwanxiba ndinxibe namakasi ngaphambili ngaphakathi. Ndahamba guys kwatshisa izihlangu andirabha liqquza liqonda iqquza ndahamba lade laqaqela ndahamba lade laqaqela lavuleka lathi amaqquza tshiphu. Ndahamba xa ndifika kwathi xa sendingena elalini nalapho xa sendingena elalini ndisazohamba ndidlula isikolo sapha ndiphinde ndihambe ndodlula uronta wapha oyikekayo ovele ubona uba lona uronta washiywa abantu bakhona. Heyi ndahamba guys xa ndifika kulo mfana livaliwe igeti langaphambili livaliwe igeti esidla ngongena kulo langasemva. Into enze ithini ithi ngqondo guys uplagi usubona lo plagi ulalayo umathileyo so uyuphela so xa uba ulibhiya noba yishoti uvele uyimominyana
ndihamba ndiqonda uba abangaphakathi uba what if ndiyafika umfana akekho, what if ndiyafika umfana akafuna ukundivulela, ndisegeyithini ndimile ndingulwathi andigodoliyo. Yayazi yangqali yokuza kokusa yango-2, I think ndafika ngo-3 okanye 2, andisakhumbuli kahle. Ndafika ndabe ndiqonda mandigwencele mandingagwenceli mandiye kumntu wetshomi yam, because ndakwazi bahlala apho ihlala khona i-boyfriend wetshomi yam. Xa ndifika sisi andikhaleyo, babhizi abantwana babantu, andikhale emnyango, andikhale bacimba babaze nto zifike ziqoqozele ebusuku. Ndibabuza uba andisazi nokutsho uba ndingoba bathi bevula umnyango sendilele phantsi andikhali. Sendikhalisa le nto ubana hayi bo ndihambe indlela engasezikhona zibuya ingqondo uba ndisuka kwenye ilali bethuna ndihambe ehlathini ndodwa vo. Ndazofika apha njani and ndifike ndingenakwanti andikhathalayo. Ndafika guys bandivulele bandifaka endlini. Ndiyabuza uba guys kanti uphi ubani, kanti ubani akekho nasendlini ukwenye ilali. Xa udlula kule lali ukwenye naye uyangixela xa uthi usese-stress kodwa bafana banedrama nami nathi sinedrama. Eyona nto endihambisa mna guys yimali, ayikho enye into endihambisa shayman ke bandaxoka ndathwatshuka. Heyi guys nina niyazi bayayazi bayaziyo and bazohleka because abasazi esi story. Guys ndinxele uba umfana waqaba abanenkani ke uba mandizibonele uba ndizothini bendisiyaphi, ndihambe nabani, abandikholo uba ndihambe ndodwa. Ngeke ungithembe nawo, ngeke ungithembe umntu usazi uba hayi bo akho bantu ungahamba endleleni ethile. Iwesi mna sazoba ndithembe ongathi ndihambe nento ethile okanye ndihambe ngemoto ndazofika. Azobuza umfana efowunini uba ndihambe nabani, kube ngona azofika ngexesha lakhe. Ndiqonda enye into endililisela uba ndiphazamisa abanye abantwana. Utywala ndililisela uba ndiyabaphazamisa abanye abantwana ndimoshe ixesha labo because bathuthuzela mna ngoku. Netshomi yam yayiseyilila ngoyililiswa le uba andide ndithule. Azofika umfana mamelani nantsi inkani yobubhanqa ivuka. Ndizothi kwaba mabavale siya ndiyahamba bavale ke vele uba besazi basefikile umntu wami so sizohamba sendlini. Endim inenkani apha endleleni ndithi no andizani noba bendisiyaphi ndicela ugoduka. Mind you ndidinweni xa yinkani emmathileyo notywala ubuhleli apha entloko. Ndithi ke ngoku mna ndizozihambela ndiphinda apho ndisuka khona waye ndizofika engekho waye wara. Uyambuza neba bendiyicingile nangoba bendisenza le nto bendiyenza. Ndithi yintoni le ndiyenzileyo bandibone ndiyenza because bandibone ndime naye lo mntu akho nto bendiyenza. Guys umfana sendicenga ke ngoku nam sendikhala ke ngoku ndikhalela uba makandicenge ndizothi mna andizohamba naye mna ndiyagoduka ndiphinda apho ndisuka khona and netshomi zam noba ziwaride uba ndiyephi because ndivele ndaphuma andabuya. Azothi mfana ucela undihambisa ngemoto kundigodusa ngemoto. Ndibe ndiqonda uba ndiyazi nje andizode ndigoduke ndiyolala kuye lo mfana. Guys ndingena emotweni agoduka umfana aye kowabo. Ndibe ndiqonda uba apha phakathi bendingazude ndigoduke mna sendilapha asoze masandisendlini ifowuni nditsho ngaphakathi. Safika endlini ndixela uba safika endlini ndabe ndisithi thengisa utywala ke kwabo ndabe ndisithi ndicela obunye. Ndisanxelile ke guys yabona utywala basobha ngeminethe elithile xa sobuphinde babuya ndaxela uba ndabe ndacipha ndalala. Sayixoxa ekuseni andazi uba kwenzekani. Sayixoxa ekuseni apha sendinepapalaleza lincazelisayo bethunana. Yo ndicenge imali kuyo yonke le nto yena akayazi uba ndicenge imali apha. Andazikwatisa ke ngoku bekuthena zandishiye singathethi kakuhle ezovela ndishiye nje kanjalo uthi mandithini mna wara ke ngoku yo andathethe ebuseni. Wandigodusa umfana sendisidla ngoku uyobalanda ivele itshomi yam nomntu wayo samke sobalanda emotweni ndixelela uba oko bebane behleka ndixela uba ndibanohleka. Bana bebuza uba iyoli mfana uhambe ngeenyawo nyhani ndiqonda uba guys aniyazi ndihamba ndijonga amaphayiphi ndingoyiki ndihamba ndibuye umva ndijonga umva uba akho mntu ndilandelayo nandihambe yeyi ndisuke nivutho igqurha lihamba ngomva ndihamba ngomva ngala mini ndifuna ukwenza shoba akho nto izayo emva kwam ndihamba ngophinde ndithi hayi guys mna ndiziqwabela izandla ndilapha nje ndisesafe kangaka yo